Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ernawati dari UPJJ Banjarmasin dengan nomor NIM 85830606 Ini saya akan melakukan kegiatan praktek 3 pada modul 4 mekanika, yaitu pesawat sederhana dengan percobaan kedua, yaitu tuas. Pada percobaan ini saya memakai penggaris sebagai tuas, kayu di tengah menjadi titik tumpu, beban saya letakkan di kiri sebagai R, gaya saya berikan di kanan sebagai E. Saya mengukur jarak OE dan RO untuk melihat perubahan kerja tuas. Bisa kita lihat percobaan pertama titik tumpu ada di tengah pada angka 15. Titik beban R ada di kiri dekat angka 2 cm dengan jarak RO sekitar 8 cm. Titik kuasa E ada di kanan dekat angka 22 cm dengan jarak EO sekitar 12 cm. Pada percobaan kedua, jarak RO sekitar 10 cm dan jarak EO sekitar 14 cm. Pada percobaan ketiga, jarak RO sekitar 12 cm dan OE 16 cm. Jarak RO adalah lengan beban. Jika jaraknya besar, maka momen bebannya ikut naik. Jarak OE adalah lengan kuasa. Jika jaraknya besar, maka gaya yang saya perlukan menjadi lebih kecil. Tuas akan seimbang jika gaya kuasa dikali EO sama dengan beban dikali RO. Kesimpulannya, perubahan jarak RO dan OE mempengaruhi besar gaya yang saya perlukan untuk mengangkat beban. Jika OE lebih panjang, maka beban lebih mudah terangkat. Jika RO lebih besar, maka beban terasa lebih berat. Tuas bekerja dengan prinsip momen gaya yang ditentukan oleh panjang lengan beban dan lengan kuasa.